Южные ворота, зӕгъгӕ, фӕндзӕм ӕппӕтадӕмон форум райдыдта Цӕгат Ирыстоны. Архайынц дзы нӕ республикӕйы ӕмӕ фӕсарӕйнаг куыстуӕтты минӕвӕрттӕ. Уыдон равдысты хуызы адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзысты сӕ продукци. Мадзалы программӕ у бирӕвӕрсыг. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрныхас кӕндзысты ӕмгуыстады фарстатыл. Ныридӕгӕн цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты ӕмӕ бакусын цӕуыл хъӕуы, уый тыххӕй базондзыстӕм нӕ уацхӕссӕгӕй. Ныртӕккӕ бынаты кусы не сфӕлдыстадон къорд. Комкоммӕ бастдзинад фӕрцы нын фылдӕр информаци радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Алинӕ, дӕ бон хорз, форум куыд цӕуы, уый ма нын радзур. Марат, абон зонадон чиныгдоны ӕрбамбырсты ӕппӕтадӕмон экономикон форумы архайджытӕ. Форумы программӕ у бирӕвӕрсыг, райдыдта сӕ продукци фӕсарӕнтӕм цы ирыстойнаг ӕмӕ ирайнаг куыстуӕттӕ ласынц, уыдоны продукцийы равдыстӕй. Нӕ республикӕйы куыстуӕттӕ равӕрдтой алыхуызон продукци. Уӕлӕдарӕс, куклатӕ, бетон фидардӕр чи кӕны, ахӕм ӕфтауӕнтӕ, портативон хъармгӕнӕнтӕ, конвектортӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ирайнаг делегацийы минӕвӕрттӕ дӕр сӕ продукциимӕ форумы архайджыты базонгӕ кодтой. Форумы архайынц фыццаг хатт. Мы представили около 10 компаний, которые работают в сфере продуктов питания, ковроткачества, строительного, отделочного камня. То, что мы представляем на этой выставке, мы старались собрать со всего Ирана и выделить наиболее качественных производителей. Надеемся, что это мероприятие пройдет продуктивно и наладятся деловые отношения между Россией и Ираном, а в частности с Северной Осетией. Форум Дзӕуджыхъӕуы цӕуы фӕндзӕм хатт. Азӕй-азмӕ йӕ архайджыты нымӕц кӕны фылдӕр. Ацы хатт дзы архайынц делегацитӕ Цӕцӕн, Ингушетия, Кӕсӕг-Балхъар, Азербайджан, Хуссар Ирыстон, Белоруссия ӕмӕ Хъӕрӕсейӕ. Форумӕн йӕ сӕйраг хӕс у регионтӕ ӕмӕ бӕстӕты хсӕн экономикон ӕмӕ базарадон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнын. Форумы архайджытӕ пленарон ӕмбырды ӕрныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны базарадон ӕмӕ экономикон бастдзинӕдтыл Цӕгат Кавказы федералон зылд Фӕскавказ ӕмӕ Хӕстӕг Хурыскӕсӕны регионтимӕ. Сӕ рӕзтыл куыд бакусын хъӕуы. Ӕмбырд райдыдта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй форумӕн ис стыр ахадындзинад. Нӕ фӕндаг кӕй мах республикӕ ечи фӕндаг цӕуй Закавказимӕ дӕр, Ближний, Средний Востокмӕ дӕр. Ма иони хӕццӕ куд рапарахат кӕнӕн нӕ связьтӕ е нӕ хъӕбӕр фӕндуй, ма уомӕн ес устур исони бон. Ма нин ачон байархайдӕ, цӕмӕй бантӕса, ма нӕ предпринимательтӕ баунаффӕ кӕнонцӕ бафинсонцӕ гӕгъӕдитӕ ӕма искӕнонцӕ нӕуӕг косӕн бунӕттӕ нӕ республики, ке вӕхонцӕ инвестиционный проекттӕ, нӕуӕг проекттӕ, уой туххӕн ӕма ӕнӕуӕхӕн проекттӕ ӕма нӕуӕг косӕн бунӕттӕй экономикӕ размӕ нӕ цӕуй. Экономикон рӕзты фарстатӕм йе ргом аздӕхта бӕрнон министрады сӕргълӕууӕг Томайты Хъазыбег. Форумы уазджыты хсӕн у Уӕрӕсейы базарадон-промышленнон палатӕйы президенты уынаффӕгӕнӕг Георгий Петров. Ӕрдзырдта, фӕсарӕнтӕм йӕ продукци цы куыстуӕттӕ ласынц, уыдонӕн ӕнӕпаддзахадон ӕххуыс куыд багӕнӕн ис, стӕй ӕмбӕлгӕ инфраструктурӕ саразыны тыххӕй. Роль предпринимательского сообщества в выполнении майских указов президента. И здесь, конечно, особую роль могут сыграть торгово-промышленные палаты. Все приоритетные проекты очень важны. Но где на самом деле роль торгово-промышленных палат особенно велика, это в развитии малого и среднего предпринимательства и в реализации такого проекта, как международная кооперация и экспорт. Поскольку именно торгово-промышленные палаты – это главные помощники сегодня наших компаний, наших предприятий в выходе на зарубежные рынки. Цӕгат Кавказы базарадон ӕмӕ промышленнон палатӕты ӕмгуыстады фарстатыл ӕрдзырдта нӕ республикӕйы базарадон-промышленнон палатӕйы президент Тугъанты Хъазыбег. Уӕлдай фӕбӕрӕг кодта, куыд фӕхуыздӕргӕнӕн ис экспортон гӕнӕнтӕ. Форум арӕзт у нӕ республикӕйы амалхъом адӕмӕн ӕххуысы фонд, базарадон-промышленнон палатӕ, стӕй Уӕрӕсе ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны экономикон рӕзты министрадты ӕххуысӕй. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мӕнӕ Ирыстоны мадзалгӕнӕг адӕм сӕ продукци, цӕмӕй иннӕ государствотӕм ӕрвитой еумӕ. Продукцийы информаци уже уыдис ӕрвыст Иранмӕ, Бакумӕ, Арменимӕ, Беларусьмӕ. Мӕ ӕрбатахтысты уырдыгӕй адӕм ӕмӕ абон уже ныхас кӕндзысты кӕрӕдзимӕ, кӕдӕм цахӕм продукци чи кӕдӕм ӕлхӕндзӕнис, ууыл. Цалдӕр предприятийӕн контракттӕ дӕр уыдис, ӕмӕ сӕ хъӕдырмӕг ӕрвитынмӕ Иранмӕ ӕмӕ хур ӕрвитынмӕ дӕр. Абон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Дарддӕр ма форумы архайджытӕ ӕрныхас кӕндзысты туризм, транспортон ӕмӕ логистикон къабӕзты рӕзтыл. Дзурдзысты агропромышленнон комплексы нырыккон технологиты тыххӕй. Цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцӕудзысты, уый уын хъусын кӕндзынӕн нӕ иннӕ программӕты. Ныр уал мӕ ныхас фӕдӕн. Марат?